Baa ngim loñ i nla soohe? Ibale di mut a nkôle moni ndi a saa bé pil wéé, ba nsaa nye teele a mélés saa pil wéé. Hala a yé nlélém ni i bôt ba mbot mbôda nson. Ngim loñ i nla kôhna moni ingéda i ñane mahal ma bôt le ba saa tas ni ingéda i loñ ini i mpémés habé moni tjagatjaga. Jon loñ i nla suhul minsaa mi babôgôl béé, i nla tjél yoñ bôt bape nson, i nla tjél somb ngim bisélél i ke bisu. Loñ i nla neebe saa mapil méé ni yéñe i mapil ibabé yo i lel balal ba ndamba. Hala wee loñ i mbénge le mapil méé ma tuga bañ nye i sal nson i loñ le mut yag nye a yep bañ ni jis li mbôngôô. Tiga le i bal biloñ bipe to ngim bôt kôle i moni inyu i yônôs nson wéé. Tole i loñ ini i mbañ moni ibale bo ndi i ngwés bé kôle moni. Loñ i nla ki kit le i tjél saa pil ingéda i nôgda le i pil u i gwé matjañ. Loñ i nla ki telep i nya ngéda i. Ibale i ngi ol sitop noñnaga ni lihat li loñ ni i yom a nlama sot, inyule loñ i nlama yoñ yihe le liyep li nla boñ bon ba loñ le ba sôs minloñ inyule ba nla ha bé nihbe koñ i lôlak njal i ke bisu. Lingwañ li wim li mapanga ma moni li unda bés le i ngéda nson wé i nke bé loñge, hala a nyubda makenek ma loñ, niñ i loñ, ni i njel ini le loñ i nlama tat le mpungu u pam bañ. Hala wee loñ i nlama yônôs i nson wé inyu bon ba loñ bobasôna le ba laa tibla, le ba laa bana nson, bisuklu, loñge malép ma nyo, ni nyuma, biiñngin, minséñék mi biloñ i ke bisu. I loñ i nyi habé libak jé to nseñ wé i nla habé ba ngwélés.